Keren Kenyegamo aine emyaka 60 kandi n'omutuura wa Nyabikyerere, waadi ya kabiri omuri Central Division, Bushenyi Shaka Municipality kandi ashobangiriirwe n'omwana otwire azingami kumara emyaka 9. Hati yarira mbwenu twarayahwamu, abashaho baashara amagyezi baamuta omu kibeeta, yaaguma tukamanya n'akabeere naarabiza omu kapiira kuza kunywa. Yaamaramu esande n'ebiro ebi bibiri hati akoyonkiireho eibeere. Hati eri eibeere ku yaaherize esande n'ebiro bibiri hati eibeere yaarikwata yaayonka. Hati yaaguma ari nk'abandi baana, hati aha shaaha ey'okushutama ogwo omwana yaaremwa okushutama nyina yaagira ngu naakushutama naakushutama. Baayonka emyaka 3 ku yaarugireho yaamucuutsya. Kenyegamo naagira ngu naaraba omu naku etarikugambwa ahabw'okuba omwana ogu naayenda kuba amuri aha rubaju buri kaanya takiine eki arikwekorera. Akagira ngu omwana taine ndwara, kureka omwana akakangarana naija kushutama. Hati omu shaaha egyo nyina nikwo kurugaho, hati naanye nikwo kuremwa kuguma ninza omu irwariro nimutwarayo. Ahabw'okuba ku yaabaire twamuzaariire akaguma naamutwarayo nibamushutamisa nibareeba kwonka kandi hati ku naagiye kumwetegyereza ahu akuriire, hati naashanga orubaju rw'oru turikwingana na ogu omukono ogu gwe takugunanuura. Abazaire b'omwana ogu bakatandika kumuraguriza aine emyaka 2 na bwanyima baija bamunagaho baaburaho n'egishaaha tibakareebukaga. Hati ku yaamucuukize ebyo mbwenu nk'eby'abakazi yaagira ati kanze kuronda emirimo ku yaahikire yaatoorayo. Ise yaagiire Tanzania. Hati omwana yaamunsigira naatandikiraho aine emyaka 3. Hati eshaaha egi biine emyaka 9. Ebyokurya eby'obutoosha naabirya ebiitu ebi tukurya ebitookye oburo naki, kwonka ku yaagiireho omu irwariro hiine ebyokurya eby'omutaano ebi nibamuheereza, obundi ku byakuboneka ababiine, nari haboneka abakubaasa kumukwatira akaza omu irwariro, tokaamanya nk'abashaho oku baashomire ebingi ebikukira ahariitwe, okareeba yaarugayo kandi yaaba omuntu musya. Ogu naashaba abanyambabazi okumuheera akatunga eky'okumureeberereza n'okumutwara omu irwariro okukyeberwa. Ninshaba abantu ab'okumpwera bampwera ahari ekyo, ngume mbwene esabuuni, mbwene eky'okumunywisa n'eky'okumuriisa. Hati ebyo nibyo bikunteganisa munonga. Ku wakuba waareeba emboozi egi kandi oine obushoboorozi kuhwera omukaikuru ogu, raba ahari 0783 10 48 17 eri omu maziina ga Keren Kenyegamo. Gaasha kwa Abraham Gans.